Na mga tao pa di sa sud, palihog. Palihog ni wala magud mi katawagan na padiri na pay daghang resyon sa sud. Di ginamo mada. Palihog og share. May pag-rescue. Di namo mada sud. Palihog mi sa DRR. Palihog og share. Palihog og share na rescue diri. Dia sa isim curse. Ulang bato. Palihog mi tabang. Naglimod lang, Lord Jesus Christ. Yan, bakatras ka pala. Dili na itaw. Balik ko siya, Lord Jesus Christ, Lord Jesus. Lord Jesus Christ. Lord. Lang, kusog ka ayo, ang linog lang. Lord Jesus. Relax. Lord Jesus Christ. Relax. Lord Jesus. Lord Jesus Christ. Lang, naglinog lang. Lord. Napagod ni sa bridge. Lord. Ito, sa mga car? Wala. Away, car. Kusog kaayo lang. Kusog jud kaayo. Pizza. Ay, Lord. Shit, sis.